Kuthiwa masifumanise uba yeyiphi i-percent, i-amount ne-base kulo mbuzo wethu. Kuthiwa u-150 ungu-25% weyiphi inamba. Enye indlela yokuyicinga le nto kukuthi ngu-25% times inani esingalaziyo. U-25% wam ndizambhala ngoyellow. Ku-25% times inamba elinani esingalaziyo ifana uba ibe ilingana no-150. So u-25% times elinani esingalaziyo ngu-150. Ipesenti yethu ngulo 25%, sesiyayibona uba yiyo ipesenti yethu ngu-25%. Ipesenti yethu siyimultiplaya ngebase, so eli nani singalaziyo yibase le u-102 siyayifumana uba yi-amount 150. Ke ngoku ungazama ukuyenza lo mbuzo entlokweni yakho. Le nto ithi ngu-25% times eli nani singalaziyo uzasinika u-150. Uba ingakunceda singayibhala ngolu hlobo sithi ngu-0.25 times inani esingalaziyo, 0.25 times le number esingayaziyo usinika u-150. Le number fanuba uyicinge uba fanuba ibe ncinci na okanye ibe nkulu kuno-150. Uba sithatha u-25% wale number okanye sithatha ikota yale number, ngoba u-0.25 uyikota, sifumana u-150. So eli nani lethu esingalaziyo okanye ibheyisi yethu funeka ibe nkulu kuno-150 kayi-4. Uba sifuna ukuyifumana ke ngoku uba ngubani le number, funeka siyimultiplaye eli cala elise-left ngo-4 nelinye icala elise-right ngo-4. Sizawuthi ngu-4 times u-0.25 nale number esingayaziyo, no-150 funeka simmultiplaye ngo-4. U-4 times 0.25 ngu-1. Ke ngoku sifumana u-1 nenani lethu okanye ibheyisi yethu izawuba ngu-150 times 4 ongu-600. I-25% ka-600 ngu-150, ikota ka-600 ngu-150.